Ntawm no kuv yog Mister Muaj Raka Fire. Hnub no vas mej heem tshaj tawm nej puas tau hu xov tooj mus rau nej niam lossis muab tej qab yam khoom plig rau nej niam lossis ua tej qab yam rau nej niam kom nej niam zoo siab thiab muaj txoj kev xyiv fab rau hnub no. Hnub no kuj yog vas mej heem tshaj lawm, kuv thiaj muab lub sij hawm no hais ib lo lus zoo rau kuv niam, thiab kuv yuav lees kuv lub txim thiab tej qab yam uas kuv tau ua tsis zoo rau kuv niam rau hnub no na. Nyob zoo niam, ntawm no kuv yog koj tus me tub na, me tub lau qaib. Hnub no kuj yog vas mej heem tshaj lawm niam, kuj tsis muaj dab tsi rau koj thiab yom, tab sis mas hnub no kuj yuav los hais ib lo lus rau koj thiab yuav los lees txim tej qab yam uas kuv ua tsis zoo rau koj yom niam. Mas tiag tiag mas hu xov tooj tuaj rau koj los yeej tau hab niam, tab sis mas ntshai tsam koj ho tsis pom tias kuv hais thooj li cas thiab. Mas hais li no xwb mas koj thiaj pom kuv ntsej muag tseeb tseeb thiab kuv lub qhov ncauj hais los tawm los li cas niam yom. Yog li ntawd hle tsom iav kom koj thiaj pom koj tus me tub zoo zoo nraug no na. Niam, vas mej lawm ces yam uas dhau mus lawm kuj muab tso pov tseg, yam uas txoj kev ntxhov siab kuj muab tso pov tseg. Ho yam uas kuv tau ua tsis zoo lossis kuv tawv ncauj lossis tsis mloog koj lus, tej zaum ntshe twb ua rau koj tu siab ob peb zaug thiab twb ua rau koj poob kua muag lawm los niam thov zam lub txim pub rau kuv. Thiab tsis tas li ntawd pem tsev txawm tias muaj teeb meem lossis ntsib teeb meem ntau ntau rau ob peb lub xyoo no ua rau peb ntxhov siab heev thiab ua rau koj nyuaj siab heev vim koj txhawj txhawj peb sawv daws lub neej, es tej zaum twb ua rau koj mob mob taub hau lawm. Niam, kuv txhawj koj heev na, yog li ntawd yam uas txaus txaus txhawj los koj ho txhawj, ho yam tsis txaus txhawj los kuj muab tso pov tseg, cia rau cov hlob lossis cia rau cov tij laug, mas lawv mam li yog tus daws thiab es koj txhob nyuaj nyuaj siab txog lub neej es koj thiaj tsis mob taub hau na niam. Thiab kom koj txhob khwv khwv niam, txawm tias txom txom nyem los thov koj ua lub siab ntev es tos koj tus me tub ntawm no thiab. Ib hnub twg kuv mam li los ua kuv tej kev npau suav es rau koj pom hais tias kuv ua tau thiab. Yog li ntawd, thov koj cia siab hab thov koj txhob nyuaj siab txog tus teeb meem lossis kuv txoj kev kawm ntawv na niam, txawm tias tsis muaj khaj thawm lossis khaj thawm kim kim los niam thov txhob txhawj. Vajtswv yeej coj kuv txoj hau kev lawm hab kuv cia siab rau Vajtswv, txhua yam kuv yeej mus tau raws li Vajtswv lub hom phiaj muab rau kuv lawm niam, kuv thov koj txhob txhawj na. Thiab tsis tas li ntawd hais rau peb tsev neeg lossis hais rau txiv sawv daws na hais tias kuv nco nej tshaj plaws. Nyob hauv tsev ntawd kuv nyob ib leeg xwb mas nco nej heev. Thiab tom qab kawg no hnub vas mej heem tshaj lawm niam, hnub no niam hnub, hnub no kuj tsis muaj dab tsi rau koj tab sis mas xav hais ib lo lus rau koj hais tias kuv hlub koj na niam, hab nco koj txhua txhua hmo hab txhua txhua hnub. Tsis yog tias hnub vas mej xwb kuv haj los ua video lossis haj li hu xov tooj tuaj koj xwb, tab sis mas txhua txhua lub sij hawm kuv yeej nco koj hab hlub koj. Niam thov txim ntau ntau na, tej qab zaum koj hu xov tooj tuaj es kuv tsis xyeej nrog koj hais lus, tsis xyeej nrog koj hais lus, tej zaum ntshe twb ua rau koj tu siab lawm. Thiab tej qab zaug niam koj hu tuaj ces kuv paub tias txhua txhua zaug koj hu tuaj ces yog muaj kev nyuaj siab hab koj tuaj daws koj txoj kev ntxhov siab, koj muab koj tej teeb meem ntawd tuaj nthuav qhia rau kuv, ces tej qab zaum kuv kuj xav tsis tag hab ua cas yus niam cas yuav tsim tej kev ntxhov siab no ntau luaj. Tej qab zaum kuv kuj ntsiag tsis hais lus lawm, ces koj xav tias kuv kuj tsis xav nrog koj hais lus, ntshe koj twb tu siab lawm. Kuv kuj xav ntau kawg niam, qhov uas kuv ua li no, tab sis kuv hais rau koj tias kuv xav tsis tag li tias ua cas kev ntxhov siab ua rau koj ntxhov siab tag npaum no, tab sis mas kuv hais rau koj tias tos hnub twg kuv kawm ntawv tiav hab kuv los mam li yog tus khwv rau koj noj hab kuv mam li los saib xyuas koj. Kuv tsis pub txoj kev txom nyem hab zoo li no los tshwm sim rau koj lawm es kuv yuav yog tus uas muab lub sub log rau koj ntxiv os niam. Ua tsaug ntau rau koj txoj kev hlub uas koj muab rau kuv ib txwm los, koj tus thaum kuv me me pub mis kuv noj kuv thiaj loj hlob li no niam. Yog tsis muaj koj ntshe kuv twb tsis luaj li no. Yog li ntawd, ua tsaug ntau hab thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj niam. Niam, txuas ntxiv no mus kuv yuav muab ib zaj nkauj rau koj mloog os. Zaj nkauj no kuj yog zaj nkauj uas peb tsev neeg twb mloog thiab. Mloog zaj nkauj no thaum twg mas kuv nco koj, nco koj heev hab nco cov pem tsev heev niam. Zaj nkauj no txhua txhua hmo kuv yuav muab qheb mloog txhua txhua hmo ua ntej thaum kuv yuav pw. Ces zaj nkauj no ua rau kuv nco txog nej txhua txhua hmo hab txhua txhua lub sij hawm, ces ua rau kuv xeev txog hab nco txog nej tas li xwb niam. Yog li ntawd, kuv thiaj muab zaj nkauj no tso rau koj mloog ua hnub วันแม่แห่งชาติ thiab tsis tas li ntawd kuj muab zaj nkauj no rau cov phooj ywg sawv daws thiab cov niam txhua txhua leej niam na, rau tau mloog zaj nkauj no thiab. Yog nej qheb lossis nej saib zaj video no, kuj muab zaj nkauj no fij rau nej sawv daws, es kom nej ho tau mloog zaj nkauj no thiab hais tias kuv txoj kev nco, nco nej nco pem tsev npaum li cas, seb cov phooj ywg yuav nco pem tsev hab los nej yuav nco peb zoo li cas na. Ua tsaug ntau. Tsab ntawv no kuv sau ntawm kuv lub chaw so, yog hnub thib ob nyob rau lub kaum hli ntuj. Kuv ncaim nej tuaj ntau hnub tsis tau sib pom los ntev, kuv niam kuv txiv uas nyob pem tsev. Niam thiab txiv, nco txog nej txhua txhua leej. Kuv niaj hnub seev suab hnub suab hmo rov los, nco txog pem tub me mos, niaj no ntshe twb hlob twb txawj hais lus lawm os. Kuv niaj hnub nco nco txog nej, nej nyob pem tsev, ntshai yuav khwv khwv, muaj lub ceg lwm tib tshab tim nag, noj los tsis qab, yuav niam thiab txiv. Kuv tseem nco tau kuv niam thiab txiv lo lus tias kuv me tub rau siab mus kawm ntawv mog, mus txawm mus ntse rov los es thiaj tsis ruam li txiv, luag tej thiaj li saib tau. Kuv niaj hnub nco nco txog nej, nej nyob pem tsev, ntshai yuav khwv khwv, muaj lub ceg lwm tib tshab tim nag, noj los tsis qab, yuav niam thiab txiv. Kuv tseem nco tau kuv niam thiab txiv lo lus tias kuv me tub rau siab mus kawm ntawv mog, mus txawm mus ntse rov los es thiaj tsis ruam li txiv, luag tej thiaj li saib tau. Nyob zoo sawv daws. Ua cas tsaus ntuj nti lawm. Ua, kuv yog no, Ub, tsaus ntuj kawg os. Ui. Hey. Nyob zoo sawv daws, no kuv yog Mister Muaj Raka Fire. Ib txhia lawv hu kuv ua Lauj Kaub Fais na. Ui, mas xiam tshwj muaj lawm. Ui, na, kuv tsuas cas, hnub no ua neej heem tshaj, hnub no ua neej heem tshaj na, tsis yog ua Valentine. Hnub no ua neej heem tshaj ua, tsis yog hnub Valentine na. Hnub no txhob mus hais hlub rau tus hluas nkauj na, tsis yog na, hais hlub rau niam na. Txhob mus hais hlub rau อย่าไปบอกรักกับแม่ของลูกนะครับ มันไม่ถูกต้อง